Ama ina ba talifusö fefu, u'owai ita ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso, ya'ahowu. Falukha zui ita ba gangerenua Basöbasö Dödö, ba channel YouTube YKB Bali Nias. Fatua lö botoki daroma li, talau mangandrö. He Lowalangi nisunoma ba döi Yesu Keriso. Ya'ugö no razoma sangöhöli ya'aga sangorifi samati mafefu. Ba hiza, lö mamalö ma'andrö saohagölö ba wa'omasimö fa'ebua dödöu ba wondrorogömö ya'aga bongi ma'ökhö. He ifataria ma'erogö ndra'ugö, ba lö mamalö ndra'ugö, ba wohöröhörögö ya'aga, ba wanolo ya'aga bongi ma'ökhö. Madönadöna, ena'ö ya'ugö manö zoku ba loi fa'aurima. Ba hiza omasiga mafondrondrongo daroma limö. Honogöi ndra dödöma Tua Yesu, abölö'ö ndra'aga ba wangosisi'ö oroisamö andre, ena'ö sindruhundruhu fa'aurima andre si möi famosumange Yehowa ba zorugo. Andrö amolagö khö genimö wa'atuatua, fa'abölö si otarai ndra'ugö, ena'ö fefu daroma limö nifa'emania sindruhundruhu faudu ba zomasi ma ba gohitö dödö Lowalangi. Khöu zumange ba khöu lakhömi, nisuno ndra'ugö götögötö wa'ara. Yaduhu. Si tobali angerenuada ma'ökhö tehalö moroi ba buku Wasiat, nihalö moroi ba zura Zinunö faza 8. Ba si tobali si angerenusi ba da'ö, tesöra ia ba zura Zinunö faza 8 ayati 7, imane taroma li Lowalangi. No öbe'e samatörö nifazökhi dangau andrö. Fefu hadia ia ba no öbe'e barö gahe niha. Si tobali tuhonia, ya'ia da'ö, böi ha samaigi-maigi ita. Ba zi ha'uga ngafulu fakhe fa'ara, alua lökhö sabölöbölö ba mbanua Wonogiri. So samösa zohalöŵö ba da'ö sotöi Mbah Sadiman. Sedöna mananö eu ba sinanö ba mbanuania. Eu nitanönia ya'ia da'ö eu sebua howu ba soya wa'a. Börö me faduhu dödönia, wa eu si manö tola i'irö'ö idanö ba narö danö. Itanö fefu geu andrö ba gatua si no lahalö. Irugi iada'a, benua si 500 hektar andrö, ba no tetanö 1400 geu ni'amualagö Mbah Sadiman. Taroma li ni'angerönusida ma'ökhö ifa'ema wa Lowalangi andrö zoböi banua si yaŵa awö danö. Ba ösinia ma'afefu, fefu niwöwöinia andrö ifa'ele'ö wa'ebua dödö, wa'abölö awö halöŵö niwöwöinia andrö. Na mufahela ha wa'ebua mbanua si no ihaogö Lowalangi andrö, ba no fondrege zide'ide niha si so ba dete gulidanö. Hiza'i, niha fondrege zide'ide andrö ba no mube'e noro dödö fondrege zebua. Niha ba gulidanö andre tenga ha samaigi-maigi niwöwöi Zo'aya andrö. Niha zi no manema ondröita Lowalangi ba wangehao ba wondrorogö aurifa niwöwöi Zo'aya. Hikaya Mbah Sadiman andre zamahaö ya'ita, ena'ö böi talau zahono ba wondrorogö si no iwöwöi Lowalangi. Ba niha sowanua ba mbanua sebua, mo'aböta ira ba wangehao nahia si so ya'ira. Hiza, fa'alua molö ba mbanua sebua andrö, ba no tobali tandra samangelama ena'ö murorogö sibai zi no ifazökhi Lowalangi. Börö zi manö, fa'auri niha ba gulidanö andre so dötö nafö si sökhi, na so wondrorogöra fa'auri niwöwöinia ma'afefu. Ndrege da'ö daroma li, mangandrö ita. He Ama Lowalangima, somböi banua si yaŵa awö danö. Faduhu dödöma ba mamati ndra'aga, wa lö fangorifi baero Zo'aya ya'aga Yesu Keriso. Andrö ma'andrö sibai saohagölö wa'omasimö, ba zi no ötehegö amolangö ba lala wa'aurima. Irege ba zi ma'ökhö andre so wotödö ndra'aga, ba wamondrongo taroma limö. Bokai dödöma Yehowa, ena'ö sindruhundruhu ma'osisi'ö daroma limö sauri andrö, sindruhu ma'orifangö ia ba lala wa'aurima sero ma'ökhö. Saohagölö Keriso, ba döimö no mangandröga. Yaduhu. Si manö si tobali angerenuada, ba ya faoma itolo ita Lowalangi, ba ena'ö göi tadureheni channel YouTube da'e, ta-like, subscribe, ba tafosasi khö ndra awöda tanö bö'ö. U'owai ita ma'afefu ba döi Yesu Keriso, ya'ahowu.